Sut mae asesiadau'n cael eu gwneud? Gall asesiadau gael eu gwneud gan rhywun sydd wedi hyfforddi a'i gymhwyso, fel gweithiwr cymdeithasol. Gellir gwneud asesiadau mewn gwahanol ffyrdd, fel llenwi ffurflen, dros y ffôn, ar-lein, neu drwy gyfarfod yn bersonol. Bydd y cyngor yn dewis y ffordd orau ar gyfer eich sefyllfa, a byddant yn gwrando ar yr hyn sydd gennych i'w ddweud. Bydd popeth yn cael ei ysgrifennu i lawr a chewch chi gopi. Sut y mae cynghorau'n penderfynu a allan nhw helpu? Mae Deddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant Cymru yn gyfraith sy'n dweud pwy all gael cefnogaeth. Mae cynghorau'n defnyddio'r gyfraith hon i benderfynu a allant eich helpu. Bydd cynghorau'n meddwl am lawer o bethau, fel eich dymuniadau a'ch anghenion, iechyd, diogelwch a lles, anabledd, os oes gennych un, ansawdd bywyd, ymrwymiadau eraill a chyfrifoldebau gofalu, fel plant eraill ac os ydych yn gweithio. Mae cynghorau hefyd yn meddwl am yr un pethau i'r person rydych chi'n gofalu amdano. Mae'n bwysig iawn dweud popeth wrth y cyngor, felly gallwn wneud ei gorau i'ch helpu. Symud i ardal wahanol yng Nghymru. Os ydych chi neu'r person rydych yn gofalu amdano yn symud i ardal arall, dywedwch wrth eich cyngor lleol. Gwnewch hyn cyn gyntyd a phosibl. Bydd eich hen gyngor lleol yn siarad â'r cyngor yn eich ardal newydd, a bydd yn trosglwyddo holl fanylion y cynllun gofal a chymorth. Gallai'r cyngor newydd defnyddio'r un cynllun gofal a chymorth i ddechrau, ond yna byddent yn ysgrifennu un eu hunain. Mae gwahanol gynghorau'n cynnig gwahanol wasanaethau, yn enwedig tu allan i Gymru, sy'n golygu os byddwch yn symud i ardal wahanol a gallai'r cymorth a gewch chi newid. Gofynnwch i ni am help os ydych chi'n poeni am hyn. Gwneud cwyn. Os ydych chi'n anhapus ynglŷn ag asesiad, gallwch gwino wrth y gwasanaethau cymdeithasol. Os nad ydych chi'n hapus o hyd, gallwch fynd at yr ombudsman llywodraeth leol. Os credwch fod y gwasanaethau cymdeithasol wedi torri'r gyfraith, gallwch fynd â nhw i'r llys. Os ydych chi'n anhapus gydag unrhyw gefnogaeth, gallwch gwino'n uniongyrchol i'r darparwyr. Neu, gwnewch gwyn wrth arolygaeth gofal a gwasanaethau cymdeithasol Cymru. Os ydych am gael unrhyw help i wneud cwynion, gyfynnwch i ni yn Gofalwyr Cymru. Gallwch ddod o hyd i'n manylion cyswllt yn y blwch disgrifiad o dan y fideo hwn. Gobeithio'n bod y fideos hyn yn ddefnyddiol i chi. I gael mwy o gynnwys mynediad hawdd, gwnewch yn siŵr eich bod yn tanysgrifio i'n sianel drwy glicio ar y botwm tanysgrifio.